Dove andare, vedo c'è da Provata, provata, vai La scelta situazione Un breve del montagna che dai va come me Ci andavo in ta castagna Ci andavo in ta castagna Un breve del montagna che dai va come me Ci andavo in ta castagna e ti faccio un riso Andiamolo Fabio Giobriaco eh